mudo membau. Tapi sungguh pun kapalo mudo surang nambo imbau sipeknya sagalo silang sapangka karakok nan bajunjuang. Silang sapangka nyenyak jamamak junjuangan sagalo orang sumando. Pendek kato kapalo mudo, takah himbuan nambo tadi jualah. Banyak lagi ambo kini didulang sadulang lai panulang ameh rang di bangko. Dulang sekali lai untuk paulang kato nama cako. Alah kato nama cako. Tentang lakuang batinjau kalam basigi. Ibarat bunta kalah kita gih basudui. Laweh lah kita gih batapi. Banyak le dambok ini pihak nang kedua tentang sambah. Tumbuh sarupo nambah nangko. Di hadapan nyenyak dengan mamak di muko sedang nama jilih. Sabalun netong kada sabut sabelum rundiang kadi baco. Kan iyo tabawane tarati jema jilih bapi iya balelo bakorenah. Alah namuan tentang tarati jema jilih bapi iya balelo bakorena. Dirunjamkan lutut nan duo ditakukan kepala nan satu. Disusun jari nan 10 ada angket tangan telewa sambah. Sambah menyambah namuan. Banyak lagi dambok ini tentang sambah. Dan jong tinggi dihamba gadang. Dipuhu dalam rangkaian hati, disimpan dalam ikat pinggang. Siang diambil kapal tungkek, malam diambil kapal kalang. Rupanya sekadar tong saja kada sabut, rundiang saja kada dibaca. Tentang sambah renjang tangan, ikonan mau minta ilah jemaah. Taratik sama dibuat sesuai kita balik batimba. Kandak boleh pinta berlaku. Sekian benar dari ambo pemuda.